Tunia iseinom u chu ipi ham iti ahile, Pathen in achate phat jouse le nitin le pungtin a kipah jing jing ding le haltah a um jing jing ding eidei uvin. Ahinla mihem tampin vang phat jousen kipana akinei thei pon. Abang khat chun anatoh adeilou jeh, na atoh jing vanga asum le pai amu dan adeilou jeh. Ahilouleh abang khat chun natoh lentah atup, alungdon mana amu joulou phat a neocha khat bol a kipah theilou mi tampi um. Ahilouleh abang khat chu insung mi amu pop uva le alung ahang jing, insung mi toh kitoh theilou mihem tampi akium kit in. Ahilouleh mihem abang khat chu itobang kipana golnop kibol jing jongle alungthim sunga ong hen huna, alungthim sunga lhasetna nei jing jing tampi akium in ahi. Hiche ho jouse hi Pathen in achate bol ding le chuteng le Pathen achate chan dingin adeipon ahi. Tuni nikho a ikipah theilou nau ajeh ho toh chuteng le ipi bol leu hen ikipah thei diu ham ti pa hi adonbutna chomcha cha thum ham hin pe ding u ahi. Hijeh chun akhatna pen a ipi ham iti ahile, ikipah theilou nau hi adang jeh ahipon, jingkah ahung thou uva pat ahin lunggel hin nikho lhum keiya dingin ahitheilou ding thil hahsa jeng igel uvin, lupna kona ihung kumlhah a pat a ilunggel u hi ahitheilou ding jeng, agenthei ding mong mong a hung thou chuteng le agenthei ding mong mong a nikho hin mu toh ibang jeng jiuvin ahi. Hijeh chun ipu David chu ipi asei em tile, tuni a hi Pakai in asem, kipah ute atin ahi. Hijeh chun hiti tobang nikho nilhum keiya kipana hinkho ahilou thanom tah a ibol itoh jouse a kipana inei theina dinga chu jingkah ihung thou a kipan ahitai. Jingkah hung thou lhah lhah le, tuni nikho hi Pakai in asem, tuni nikho hi Pathen a kona kachan ahi, Pathen phattheibohna ahi. Chuteng le tuni nikho hi kipah tah a kaman ding ahi, tuni nikho hi aphatchom lampi a kaman ding ahi ti pa hi kigel thei hen lang, chuteng le kigel hen lang, kijui le hiche kipana hoitah a eipeh ding u ahi. Chule tuni nikho a hi aumlou ho kaha gel lou ding, aum ho chunga kipah tah a hinkho kaman ding ahi. Chuteng le thil ase lam, thil ahoimo lou, ahoimo lampang kaha gel lou ding, apha lampang jong, adih lampang jong kaha gel ding ahi, kiti thei hen lang. Chuteng le mi seiset ding kihol dan lang, mi setna ding kihol dan le, hitin kipana eilut thei. Chuteng le tuni nikho a hi Pathen hoitah a kathangvah ding, kanei kham kham, kachan kham kham chunga hi kalunglhai ding, chuteng le Pathen hoitah a kathangvah ding ahi kiti thei le vang chu akhatna a kipana hinkho inei thei ding u ahi. Ani channa in, lungkhamna a kon kikangsen, henge leiset chunga hin mihem jousen hahsat gentheina inei soh kei uve. Tupet tah jong nahahsatna gentheina hi thuh mama jeng ding ahi. Abang eiho vang hin, eihahsat gentheina jouse, eihahsat gentheina hi leiset chunga asang pen, chuteng le ahah pen ding kingaito jiuvin ahi. Ahinla, tunia isei nom pen tah chu, tu pet pet a nahahsatna genthei jong chu Pathen koma pedoh jengin, chuteng le Pathen koma lhut jengin, nangma lungkham kham tahin. Ajeh chu Pakai Jesun, John bung 14 chang 1 na chu ipi asei, nangho lungkham hih un, Pathen tahsan un, keima jong neitahsan un. Hijeh chun Pathen kitah tah ahi, Pathen koma pelut in. Chuteng le nangma lungkham tahin. Ajeh chu Pathen koma napelutna, Pathen natahsan tenga ahile, Pathen in hichepa nangma lungkhamna, nahahsatna gentheina pa chu ahin lehei a, nangma a dinga thil phachom tah le nangma a dinga kalbi a nahin sempeh ding, chuteng le ama kom lhun theina, chuteng le nangma a dinga kipana hinkho phat jouse le genthei hahsatna a kona kipana loupi tah chu nalhut thei ding ahi. Hijeh chun, hei nunga, hei gollhang, lungkham kham tahih. Ajeh chu nahinkho, nahin phat saopi, nakum phat tampi avat nalai, ji jong nanei lai e. Khonunga ji nahin nei nunga, nalungkhamna ding tampi avat nalai. Ahi chu, hijeh chun tuhin lungkham pa hi habol behseh hih in. Ajeh chu naphat le nanikho tampi avat nalai. Hijeh chun tisanga chun Pathen koma pelut in lang, kihambol jeh in, lungkham tahih. Chule society in jong naloi napai jong napanlahna ding, nathepna, nabol theina chu angaicha nalai e. Lungkham in phat hasuhmang tahih, naphat achom e. Chule athum channa in, Phat jousea eima le eima ki-oimo mo jing, kitaimo mo jing, ihina kideimo mo jing kiti hin ihinkho anchamna alhut thei pon ahi. Hijeh chun iti tobanga eima le eima ikideimo jing jeh in hinkhoa kipana inei thei pouvin ahi. Hiche jong dalha taute. Henge, ihinkhoa chu eima le eima ki-oimo a, chuteng le eima le eima kitaimo a hi ding ahin nai. Ahinla hiche ho jeh in mihem tampi ahina kideilou. Mihem abang khat chu thao kisa val. Hijeh chun athao akim theina dinga ajat jat abol a. Ahilouleh mihem abang khat ma chu gong kisa val. Hina chu thao nomna jal a chu lou le ai ajat chom chom aneh a, hitia chu kibol ahi. Hiche ho jeh hin mihem sunga, lungthim sunga kipana um thei pon. Ahilouleh abang khat ma chu mimo kisa val jing, phat jousea ki-oimo, ki-oimo jing kium kit in ahi. Totna khatna, nangma le nangma kiha oimo behseh tan. Ki-oimo mo tan, ajeh chu naheng nakom na-oimo ding adimset nai kiti. Hijeh chun eima le eima beh kidei u hite. C Ronaldo ipi asei em tile, "I think I am the best player in the world." Hijeh chun eima le eima a best, ahoi pen, chuteng le ahat pen, apha pen kingaito u hite. Hiche kiletsahpi na dinga kisei ahipon. Ahivanga eiho hi Pathen in ihinkhoa angaicha jouse chu hoitah a eihin khumtup peh a leiset chunga hi eihin pensah ahitai. Hijeh chun eima le eima ki-oimo, eima le eima kidei u hitin, chuteng le eima le eima kipahcha u hite. Chuteng chule thahatna le kipana hinkho inei thei ding. Ahinla kasei nom pipen, nakideilou lai chansea, nakipachat lou lai chansea, nalungthima gentheina le lhasetna nahinkho ajui jing ding ahi. Kipana chun gal langa kona navetna nakou jeng ding ahi. John bung 10 chang 10 na a chu ipi asei em tile, gucha chu agu ding le athat dinga chule asumang dinga bou hung ahi. Keima vang amahon hinna anei be chehna diuva hunga kahi. Hiche Gospel John a kimu Jesu Christa kamsung soh chu ahi. Hiche gucha kiti hi Satan ahin. Satan hin atil abul a kona, Eden hon a kona ami lhep dan hi, akichep dan hi ihet soh kei u ahin. Hijeh chun tunia nang le kei hinkhoa akichep dan hi, eima le eima kideilouna, ahilouleh insung mite deilouna, ahilouva natoh deilouna, ahilouleh iheng kom deilouna hi pan alah ahin. Hiche ho kideilouna hi um tenga ahile, mi lungthim sunga kipana um thei pon. Kipana inei theilou tenga ahile, thahatna ahilouleh goljona lolhinna akinei thei ji pon. Hijeh chun Satan in ithil le ilo sanga adei pentah chu ipi ham itile, ikipana hi. Ajeh chu ikipana hi asuhmit jou tenga le ijakai akhut noiya akoi thei in. Hijeh chun tuni nikhon ithil le ilo sangin Satan in ikipana, ithanopna pa hi adei e ti chingthei tah in ikipana pa hi kivetsuh u hitin. Ajeh chu Jesu Christan kipana eipeh u ahitan. Paul in, nangho Pakai a kipah thanom jing un, tikit leu vinge kipah thanom jing un ti bang chun, Pathen in eiumpi jing jeh un kipah u hitin. Chuteng le tuni nikho hi kipanan mang u hite. Ajeh chu jing nikho imu lou lam bai tau ahitai. Achaina gei nahin ngai jin, anga kipa thu kahin seiyin. Abana kimu kit u kauvin. Pathen in umna mun cha eiumpi jing tauhen.